Хәажәкыра 12 рзы имҩаԥысран иҟоу жәлар реизарахь алхрақәа зхы рылазырхәо ауааԥсыра аҭыԥ аҿы аус зуло алхратә комиссиа ахаҭарнакцәеи асанитартә нормақәа зегьы ирықәныҟәалароуп. Уи азы иахәҭоу аԥҟарақәа агәабзиарахьчара аминистрра алхратә комиссиа хадахьы инанашьҭит. Мышқәак рыла уи иахәаԥшны ирыдыркылоит. Убри ашәҟәы инақәыршәаны абра аилатәара ҟаҳҵеит. Ҳара ҳгәаанагара убри аганахьала иацҵаны ашәҟәы иҭаҳгалоит. Ҩымш рыҩныҵҟа уи аус ҳалгоит, нас ҳара ҳауаажәларгьы рылаҳҳәоит иҳадаҳкылаз ақәҵара. Алхратә ҭыԥ хадақәа рҿы дара иаҭаху зегьы аҳәынҭқарра иазоунажьуеит. Ҳаргьы иҳалшо ала ираҳҭоит. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Дмитри Маршьан иазгәеиҭеит, 2019 шықәса рзы алхҩы дызҵазкуа алхырҭатә ҭыԥ хада акәымкәа, даҽаџьара абжьыҭира азин изҭо абӷьыц ахархәара ишаҟәыҵыз. Убри азы згәамбзиара иахҟьаны ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу ауааԥсыра уи араион аҿы иҭаҩзар, алхратә кәалаԥ рыманы дара рахь инеир алшоит акомиссиа алхыҩцәа, аха егьырҭ араионқәа рҟынтәи ахәышәтәырҭақәа рҿы ишьҭоу азакәан инақәыршәаны ибжьы аҭара алшара имам, иҳәеит Маршьан. Ичмазаҩу ашәҟәы заанаҵы рхы ҭаргалар, ҳачмазаҩуп, абри аҩны ҳаҟоуп, ма ҽаџьара ҳаҟоуп рҳәозар, абри аҭыԥ хада инақәыршәаны иахьҭаҩу мацароуп дара абжьыҭира азин ахьрымоу. Ҽаџьара уи аҽны иҟалар, дара иахьҭаҩу азин рымаӡам. Избанзар, 2019 шықәса рзы апрезидент иалхраан усҟан иаҟәырхит абри открепительный талон ҳәа зышьҭоу. Алхратә комиссиа хада алахәылацәа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟарҵоит хәажәкыра 12 рзы иахәҭоу асанитартә ԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәаларц азы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.